Կարծեմ արդէն մշակեցիք, որ Առաջին Պետրոսն է, որ կը շարունակենք։ Անցեալ անգամ, միայն յիշեցնելու եւ կապուած է այսօրուան, տեսանք, որ մենք ինչ ենք Քրիստոսով։ Ոչ թէ ով ենք, բայց ինչ ենք։ Առաջինը կենդանի քարեր, որ կը կազմենք եկեղեցին։ Յետոյ տեսանք, որ մենք թագաւորական քահանայութիւն ենք։ Եւ անոր վրայ Աստուծոյ սեփական ժողովուրդը, մենք Աստուծոյ կը պատկանինք։ Եւ ատի մեզի կը բերէ այսօրուայ նիւթին։ Որովհետեւ անցեալ անգամ վերջացուցինք 12-րդ համարով, այսօր 13-ով պիտի սկսենք։ Կարդանք 12-րդ համարը, կ'ըսէ. "Keep your behavior excellent among the Gentiles, so that in the things which they slander you as evildoers, they may, because of your good deeds, as they observe them, glorify God in the day of visitation." Ինչպէս ասկէ առաջ յիշած ենք, եւ եթէ չէք, հիմա գիտցէք, աս նամակները երբ որ գրուած էին, թիւերը չի կային։ Առաջի գլուխ, երկրորդ գլուխ, առաջի համար, երկրորդ համար, երրորդ, այդ թիւերը չի կային։ Ասի յետոյ մարդ աւելցուց, մեր օգտի համար, որ մենք աւելի դիւրին գտնանք, երբ որ պիտի բանանք, գիտնանք ուր պիտի բանանք։ Տարբեր Սուրբ Գիրքեր, աս վերնագիրներն ալ կան, ամէն մէկ, օրինակ, այսօրուանը ունի, անգլերէնով Honor Authority, կարծեմ հայերէն 13-ին չունի, ուրիշ տեղ ունի։ Միակ տեղը, որ գրուած է Սաղմոսի մէջ, որ բանը, շատերը գրուած են, բայց հոս գրուած չէ, նիւթը կը շարունակուի։ Նոյն նիւթն է, ինչ որ 12-ին վերջացաւ, որ ձեր բարի գործերով մարդիկ տեսնեն եւ Աստուած փառաւորեն, կը շարունակէ, եւ այսօրուանը ինչպէս կը սկսի, այդ հնազանդութիւնը որ պիտի ունենանք, որ մենք պէտք է հնազանդ ըլլանք այն իշխանութիւններուն, այն կառավարութիւններուն, ինչ որ հաստատուած է, մենք հնազանդ պէտք է ըլլանք։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ երբ որ մարդիկ տեսնեն մեր վարքերը, մեր հնազանդութիւնը, Աստուած փառաւորուի։ So այսօր մեր նիւթը այս է, ոչ թէ միայն հնազանդութիւնը, բայց իշխանութիւնները պատուելը։ Ով որ մեր վրայ է, անոնց պատուենք, անոնց յարգենք։ Այդ է այսօրուան նիւթը։ Առաջինը կառավարութիւններն են։ Եւ ոչ թէ միայն թագաւորը, բայց ինչ որ իր տակը կայ, ամէն level որ կայ։ Եթէ մեր պարագային պիտի նայինք այսօր Ամերիկայի մէջ, federal government-ը կայ, նահանգան եւ անոր հետ Congress-ը որ կայ, նահանգը կայ։ Եւ մեր նահանգապետը, քաղաքը կայ, ոստիկանութիւնը կայ, աս ամէնը մէջն է, եւ գաղափար չէ, խորհուրդ չէ, հրաման է, բառերը որ կը գործածուի, հրաման է մեզի համար ասի։ Հաւանաբար մեզի համար մեծ խնդիր չէ, անոր մէջ կը մտնանք, մանաւանդ աս տեսակ երկիրի մէջ։ Կապ ունի ուրտեղէն կու գաս։ Աս հրամանը, իր լրջութիւնը, իրականութեան մէջ կապուած է ուր կ'ապրինք։ Ինծի համար, ես Փասնա ծնած, մեծցած, մը քանի տարի Մանրովիա ապրեր եմ, երեք տարի Աւստրալիա ապրեր եմ, մնացածը հոս է։ Այս երկիրներու մէջ, ինչքան որ երբեմն օրէնքներ կը հանեն, որ մեր խելքին չի պարիր, դիւրն է։ Բայց անոնք, որ Միջին Արեւելքէն եկած են, կամ Հայաստան, կամ ուրիշ երկիրներ, որ կրնայ ըլլալ կառավարութիւնները աւելի դժուար էր հնազանդիլը իրենց։ Կառավարութիւններ, որ հակառակ քրիստոնէութեան, կամ հակառակ այն երկիրէ երկիր, այս հրամանը որ կայ, կրնայ տարբերի մարդոց համար, որ կը կարդան, որովհետեւ ուր որ են, պէտք է հնազանդին։ Տարբերութիւն չունի։ Այս նոյն խորհուրդը միայն Պետրոս չէ գրած հոս։ Աստուծոյ խօսքի մէջ ուրիշ տեղեր ալ պիտի տեսնենք, անոնցմէ մէկը Հռոմայեցիս, որ Պօղոսը գրեց, մօտ 5-էն 7 տարի տարբերութիւնով, ինչ որ Պետրոս գրուած էր, Հռոմայեցիս 10-րդ գլուխ, առաջի երկու համարները եթէ նայինք. "Every person is to be in subjection to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those which exist are established by God. Therefore, whoever resists authority has opposed the ordinances of God, and they who have opposed will receive condemnation upon themselves." Ուրեմն ինչ որ կայ, առաջի կէտը, որ շատ յստակ այստեղ գրուած է, ինչ կառավարութիւն որ կայ, ինչ իշխանութիւն որ կայ մեր վրայ, ալ որ մենք խորհինք, կան ահաւոր մարդիկ, որ կը կառավարեն, Աստուած հաստատած է։ Չենք գիտեր ինչու, չենք գիտեր ինչպէս, տարբեր բաներ միտքս եկաւ, Հիթլերը միտքս եկաւ։ Ինչպէս։ Պարսկաստան, անոնք որ անտեղէն եկած են, թագաւորի ժամանակի մասին միշտ խօսին, որ թագաւորի ժամանակ, թագաւորի ժամանակ։ Հետո ինչ եղաւ, փոխուեցաւ, յեղափոխութիւն եղաւ, թագաւորն ալ շատ լաւ մարդ չէր, կ'ըսէին, ու մարդ, ինքն ալ մարդիկ կը սպանէր, բայց հետո անոնց տեղը ինչ եղաւ, մոլլաները, որ անոնք ալ կը ճնշեն իրենց ժողովուրդը։ Տարբեր երկիրներ, տարբեր ժամանակին փնտռէ եւ ընտրէ։ Եթէ Ամերիկայի մէջ ես, եթէ Բայդեն կը սիրէիր, կ'ըսես, ինչպէս կ'ըլլայ, փոխուեցաւ, ինչպէս Թրամփ եղաւ։ Եթէ Թրամփ կ'ըսես, ինչպէս Բայդեն եղաւ։ Doesn't matter։ Ինչպէս ալ որ կար, ինչ որ աստեղ յստակ գրուած է, ամենէն մեծ իշխանութիւնը, ամենէն մեծը Տէրը ինքն է, Աստուած ինքն է, եւ ինչ որ հաստատուած է, ինքը հաստատած է։ Միակ բանը որ կրնանք ըսել, որովհետեւ իր կամքը կ'ուզէ առաջ տանիլ։ So, ատ է պատճառը, ինչ որ հաստատուած է, ինչ որ եղած է, ով որ ընտրուած է, ընտրութիւնները յիշուեցաւ աղօթքի ժամանակ, եւ կարեւոր է որ մենք մեր կարողութիւնը ընենք։ Այս անցած շաբաթ ընտրութիւններ կար Ամերիկայի մէջ, մեզմէ խնդրուած էր, թուղթ ալ դրած ենք, քիչ մը սերտեցինք, պատրաստեցինք, ով որ մեր կարծիքով ճիշդ անձերն են։ Եթէ չեղան, մի նեղուիք, Աստուած հաստատած է։ Մենք կը վստահինք իրեն, մենք Աստուծոյ սեփական ժողովուրդն ենք։ Ոչ Թրամփին, ոչ Բայդենին, ոչ ասոր, ոչ անոր, մենք Աստուծոյ սեփական ժողովուրդն ենք։ Ատի յիշենք։ Ատի ամենէն յստակ բանը որ կը կարդանք։ Միւս բանն է, երբ որ այս տեսակ հրաման կարդանք մեզի համար, որ պէտք է միտքերնիս պահենք, եւ ատի քիչ մը փնտռելով, պրպտելով կամ կարդալով, թէ այն ժամանակ, որ ասոնք գրուած էին, մօտ, ինչպէս ըսինք, մօտ 5-էն 7 տարի տարբերութիւնով, այն ժամանակ թագաւորութիւնները կայսերն էին եւ թագաւոր էին։ Ընտրութիւն չունէին այսօրուայ պէս։ Եթէ մէկը կար որպէս թագաւոր, չէր կրնար մտածել, լաւ, սորի, 4 տարի կը համբերենք, ընտրութիւններուն ժամանակ կը սպասենք, որ եկեղեցին թուղթ մտածի ու քուէ տայ։ Չի կարողանար բան մը։ Ով որ կար, կու գար, եթէ բախտաւոր էր, լաւ մարդ էր, բայց երբ ինքը մեռաւ, հաւանաբար իր տղան պիտի գար տեղը։ Եթէ բախտաւոր էր, տղան հայրէն աւելի լաւ է, եթէ չէ, տղան աւելի գէշ կ'ըլլար, եւ կառավարութիւնը ատ էր։ Եւ այն ժամանակ թագաւորը կամ կայսրը ինչ որ կ'ըսէր, ատ էր օրէնքը։ Մարդ մէջը բան մը չունէր ըսելու։ Ուրեմն գրուած ժամանակ այդպէս էր։ Ուրեմն մեզի համար ինչքան աւելի նայինք, աւելի լաւ վիճակի մէջ ենք։ Ինչ վիճակի մէջ ալ, մենք ինչ վիճակի մէջ ալ որ գտնուած ենք անցեալին, եթէ երկիրէ մը եկած ես, որ շատ դժուար կառավարութիւն ունէր, ինչ ալ որ ըլլայ, այն օրերուն աւելի գէշ էր, երբ որ ասի գրուած էր։ Եւ այդ գէշ վիճակի մէջ ինչ կը գրէ, հնազանդ եղէք։ Այդ է մեր ընելիքը, մեր պարտականութիւնը այդ է։ Եւ իրականութեան մէջ խնդիրը միայն հնազանդութիւնը չէ, սրտի խնդիր է։ Մենք պէտք չէ ճանչցուինք որպէս ապստամբ, rebellious, ապստամբ, որպէս մարդիկ պէտք չէ ճանչցուինք։ Անհնազանդ հոգիով մարդիկ պէտք չէ ճանչցուինք, որ կը հնազանդինք, բայց չուզելով, կը գիտցնենք, որ մենք հակառակ ենք։ Այդպէս պէտք չէ ճանչցուինք, որովհետեւ կրնանք նոյն բանը ընել, բայց սիրտը բոլորին տարբեր ըլլայ։ Չեմ ուզեր հին վէրք մը բանալ, բայց COVID-ի ժամանակ կառավարութիւնը ինչ տարբեր օրէնքներ դրած էր, բաներ, որ խելքի չէր պառկեր, եւ որ եթէ իրենց տուած օրէնքը կարդայիր Քալիֆորնիայի կողմէն, իրականութեան մէջ չի պիտի, հա, ըսին որ հա, օրէնք տուած են, որ եկեղեցիները այս օրէնքներով բացուին։ Եթէ նայէիր, իրականութեան մէջ չի պիտի հաւատայիր, որովհետեւ իրենց ըսած բաները չի պիտի կրնայիր իրական ինչ որ պէտք է ընենք, ընենք։ Մարդիկ կային, որ Thank you. Rebellion-ով։ Եկան իմ այդ հոգիով, բայց կու գամ։ Շատ լաւ է, եկան։ Ուրիշներ կան, որ Տէրոջ համար։ Քանի որ Տէրոջ խօսքը կ'ուզէ, որ մենք հաւաքուինք, անշուշտ հաշիւ ընելով վտանգը բանը, նորէն, բայց ճիշդ հոգիով եկան։ Երկուքն ալ նոյն վարմունք ունին։ Երկուքն ալ եկան, բայց մէկը սխալ սիրտով եւ մէկը ճիշդ սիրտով։ Ամէն մէկս մենք մեզի պիտի քննենք։ Ես չեմ կրնար քու սիրտդ դատել, դուն չես կրնար իմ սիրտս դատել։ Բայց ես ինծի համար պէտք է զգոյշ ըլլամ, որ եթէ օրէնք մը կայ, որ ես պիտի հետեւիմ, ինչ ալ որ ըլլայ, քովը թող ըլլայ, ուրիշ բան մը թող ըլլայ, եթէ ես պիտի հնազանդիմ սրտանց, որովհետեւ մեզի տրուած է այդ հոգիով, ճիշդ հոգիով մօտենալը, ճիշդ հոգիով գալը, որովհետեւ մենք պատասխան պիտի տանք Աստուծոյ։ Ետ կ'երթանք Առաջին Պետրոս 16-րդ, երկրորդ գլուխ 16-րդ համարը։ Act as free men, do not use your freedom as a covering for evil, but use it as bondslaves of God. Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ։ Ազատ էք, ազատ մարդոց պէս վարուեցէք կամ քայլեր առէք, բայց այդ ազատութիւնը մի գործածեր ձեր մեղքը կատարելու համար, ձեր սխալ գործերը ընելու համար։ Մենք ազատ ենք, ինչո՞ւ, որովհետեւ մենք Աստուծոյ սեփական ժողովուրդն ենք, ինքը մեր թագաւորն է։ Ես իրեն վերջ-վերջ պատասխան պիտի տամ։ Այս կառավարութեան պատասխան ես չի պիտի տամ։ Յաւիտենականութիւնը, որ շատ աւելի կարեւոր է, քան թէ այս կեանքը, ես իրեն պատասխան պիտի տամ։ Եւ այդ պատճառով ես ազատ եմ, բայց այդ ազատութիւնը չի պիտի գործածեմ իմ կամքս առաջ տանելու համար։ Որովհետեւ ատի մեղք է։ Ինչո՞ւ մեղք է, որովհետեւ իմ թագաւորս, իմ Աստուածս ինչ հրաման տուած է, որ հնազանդ ըլլամ այս տեղի իշխանութիւններուն, պետութիւններուն։ Ուրեմն ատ է իմ պարտականութիւնս, որ սրտանց ընեմ ատի, սրտանց հնազանդիմ իրեն, եւ ոչ թէ իմ անձս ուրախացնելու համար, որովհետեւ ուրիշ բան կայ, յաջորդ համարը, 17-րդ համարը. Honor all people, love the brotherhood, fear God, honor the king. Ամէնը պատուեցէք, եղբայրութիւնը սիրեցէք, Աստուծմէ վախցէք։ Աս երեքը կարծեմ բոլորս համաձայն եւ կը պայքարինք երբեմն, ամէնը պատուեցէք, մենք չենք պատուեր ամէնուն, բայց պէտք է ընենք։ Եղբայրութիւնը սիրենք, իրարու պէտք է սիրենք, որպէսզի եկեղեցի Աստուծոյ մարմինը, որովհետեւ մենք կենդանի բան, քարեր ենք, որ մէկ եկեղեցի կը կազմենք, պէտք է իրարու սիրենք, իրարու հետ պիտի ապրենք։ Աստուծմէ վախնալը անշուշտ, բայց վերջինը, թագաւորը յարգեցէք։ Մէկ բան կայ այդ բառին մէջ, որ կ'ուզեմ նկատենք։ Յարգելը միայն չէ, պատուել է։ Որովհետեւ առաջինը, որ կ'ըսէ՝ ամէնը պատուեցէք, յետոյ վերջինը կ'ըսէ՝ թագաւորը յարգեցէք։ Բնագիրի մէջ նոյն բառն է։ Այդ բառը կրնաս յարգել թարգմանել կամ պատուել։ Ուրեմն թագաւորը պիտի պատուես։ Երբ որ ասի գրուեցաւ, երբ որ կարծեմ առաջին գլուխն էր, որ կը սերտէինք, ո՞վ էր անոնց վրայ իշխանը, թագաւորը, կայսրը։ Նիրոն, Նիրոն։ Եթէ կը յիշէք, Նիրոն ահաւոր մարդ էր։ Կրնանք ըսել Հիթլերէն աւելի գէշ էր։ Քրիստոնեաները կը սպաննէր, կը հալածէր։ Ըսած ենք եւ քիչ մը հիւանդ միտք կը ցցնէ, շատ հիւանդ միտք կը ցցնէ մեզի։ Քրիստոնեաները բան կ'ընէր, իւղ կը դնէր իրենց վրայ, իրենց պարտէզի մէջը, իր պարտէզի մէջը կը կապէր, կը վառէր կրակ, որ պարտէզը լուսաւորուի գիշերները։ Հիւանդ, ասի բան է, միտք է։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ Պետրոսը եւ Պօղոսը. «Պատուէ թագաւորը»։ Պիտի պատուես կայսրը, Նիրոնին պատուէ։ Չէին գիտեր ով է։ Կրնար գրել «Պատուէ Նիրոնին», բայց հարցը Նիրոն չէ։ Անկէ յետոյ ով որ գայ, Աշխարհի վրայ ուր որ ես, քու թագաւորը, նախագահը, ով որ կայ, պատուէ։ Տարբերութիւնը նայէք հնազանդութիւնը։ Ուրեմն մենք կանչուած ենք հնազանդուելու եւ հիմա աստեղ կ'ըսէ պատուէ։ Դուն կրնաս հնազանդիլ առանց պատուելու։ Չէ՞։ Կրնանք հնազանդիլ, բայց չեմ յարգեր, չեմ պատուեր։ Բայց երբ որ կը պատուես, նոյնիսկ, նայ, կրնաս պատուել եւ նոյնիսկ բան, որովհետեւ եթէ Տէրոջ համար է, եթէ ըսէ որ դուն ալ իրաւունք չունիս եկեղեցի երթալու, եւ դուն շատ յարգանքով, սրտանց, յարգելով, պատուելով, բայց եկեղեցի կ'երթաս, կը հաւաքուիս։ Հնազանդութիւնը, եթէ Տէրոջ համար, բան, Տէրոջ համար, for God's sake, for the Lord's sake, պիտի հնազանդի։ Հարցը սիրտն է աւելի, եւ մենք պէտք է պատուենք, մենք պէտք է յարգենք, եւ ատի սրտի խնդիր է։ Դուն կրնաս հնազանդիլ կամ չհնազանդիլ, բայց պիտի պատուես։ Չհնազանդիլ նա Տէրոջ համար, ոչ թէ քու համար, ոչ թէ քու ուզածիդ համար։ So, այս է մեզի համար պատուերը։ Եւ հոն չի վերջանար։ Հոն կը շարունակէ ոչ թէ միայն այդ իշխանութիւնները, որ մեր վրայ կան, բայց ծառաներուն կը խօսի 18-րդ համարէն։ Եւ ծառաներուն կ'ըսէ, որ ձեր տէրերուն հնազանդ եղէք։ Եւ աս ծառայ բառը ոչ թէ գերի, slave չէ։ Ծառայ է, այն որ տունի մէջ կ'աշխատէր եւ իր վրայ ունէր մէկը, որ կ'իշխէր։ Այսօր եթէ պիտի նայենք, կրնանք գործաւորներուն կամ really որեւէ պարագայ, որ դուն վրադ մէկը ունիս, որ այդ անձէն պիտի գայ հրամանը, հնազանդ պիտի ըլլանք։ Ոչ թէ միայն երբ որ ամէն բան լաւ է եւ իրենք մեզի հետ հեզ են եւ նորմալ կ'երթան, երբ որ այդպէս է, շատ դիւրին է հնազանդիլը, որովհետեւ դիմացինն ալ լաւ է, բարի է, հեզ է։ Իրականութեան մէջ, եթէ այդ բարի եւ հեզ տէրը, որ մեր վրայ կայ, եթէ բան մը ըսէ, որ մեր գործին չի գար, ընդհանրապէս մենք այդ կ'օգտուինք իրենցմէ։ We take advantage. Քիչ մը հակառակութիւն ցուցնելով, մեր գաղափարը տալով եւ չէ, ես ասի չի պիտի ընեմ, ասանկ աւելի, եւ իրենց բարիութեան եւ հեզութեան պատճառով իրենք քիչ մը կը զիջին։ Հոս չ'ըսեր ատի։ Կ'ըսէ հնազանդ եղիր։ Եթէ կրնաս խօսիլ, խօսի, բայց վերջ վերջը իրենց խօսքը թող քալէ, ոչ թէ քու խօսքը։ Հոգին, սիրտն է կարեւորը։ Երբ որ հեզ չեն եւ ճիշդ չեն, նորէն մենք պէտք է խոնարհութեամբ, պատուելով կատարենք ինչ որ կ'ըսուի։ Այս է։ Պատահած մեր սխալի պատճառով, եւ ճիշդ ատ էր գրուածը, մեր սխալի պատճառով նեղութեան մէջ կ'իյնանք։ Կ'ըսէ, եթէ այդ նեղութիւնը դուն համբերես, բան չունի քեզի ատի։ Բայց եթէ դուն հեզութեամբ եւ բարութեամբ հնազանդ ես եւ նեղութիւն կրես, այն ժամանակ Աստուած քեզի պիտի օրհնէ։ Աստուած քեզի պիտի յարգէ։ Կարեւոր է, որ մենք նոյնիսկ եթէ մեր վրայ դիմացինը լաւ չէ, մենք սիրով, պատուով ըլլանք։ Ինչո՞ւ։ Ինչ որ 12-րդ համարի մէջ գրուած էր, որովհետեւ մարդիկ մեզ կը դիտեն եւ մեր վարմունքը պիտի տեսնեն, թէ մենք ինչպէս ենք։ Բայց մեր Տէրը շատ իմաստուն է։ Եւ ինքը ոչ թէ միայն մեզի հրաման կու տայ, որ հնազանդ եղէք եւ պատուեցէք, ինքը մեզի օրինակն ալ եղաւ։ Յիսուս մեր կատարեալ օրինակն է։ Մենք երբ որ Յիսուսի մասին խօսինք, կը հիանանք։ 21-րդ համարը կարդանք։ For you have been called for this purpose, since Christ also suffered for you, leaving you an example for you to follow in his steps. Երբ որ Քրիստոսի ըրածները նայենք, կը հիանանք։ Երբ որ ինչքան կը մտածենք մասին, կը հիանանք։ Ինքը Աստուած, ստեղծիչ, ինչ որ կայ ինքը ստեղծած է։ Յովհաննէսի մէջ ատի կարդանք, ինչ որ ստեղծուած է, իր ձեռքով ստեղծուած, Յիսուսը։ Ինքը սուրբ, ինքը մեղք չկար, իր մէջը ոչինչ, երկինքի մէջ մեղք վիճակը, ինչքան ալ մենք մտածենք, չենք կրնար, ինչ ալ ըսենք, քիչ պիտի ըլլայ, որովհետեւ մեր միտքը չի կրնար ըմբռնել իր մեծութիւնը։ Այդ մեծ Աստուածը եկաւ այս աշխարհ եւ հնազանդ եղաւ իր ծնողներին, որ ինքը ստեղծած էր։ Հնազանդ եղաւ իրենց։ Ինքը շատ լաւ գիտէր, թէ ժամը քանիին պիտի պառկի, բայց երբ որ իրենք ըսին, ինքը մտաւ պառկելու։ Ինքը գիտէր, թէ ինչ պէտք է ուտէ եւ չուտէ։ Ինքը գիտէր ժամը քանիին տուն պիտի գայ։ Ինքը գիտէր, որ զգոյշ պէտք է ըլլայ։ Այդ ամէնը գիտէր, բայց ինքը Աստուած ըլլալով հնազանդ եղաւ իր ծնողներուն։ Եւ ոչ թէ միայն ծնողներուն, կառավարութիւնը եւ այնտեղ դրուած օրէնքները։ Եթէ մենք կը խորհինք օրէնքները սխալ են եւ անմիտ են, ինքը աւելի շատ լաւ գիտէր ալ, բայց հնազանդ եղաւ ատոր, ամէն օրէնքին։ Եւ ոչ թէ միայն կառավարական օրէնքները, բայց Աստուծոյ դրած օրէնքին ինքն ալ հնազանդ եղաւ։ Ինք իրեն օրէնքէն բարձր երբեք չտեսաւ։ Ինչ որ կը կարդանք, Աստուած կատարեալ կեանք ապրեցաւ, առանց մեղքի, գիտենք ատի։ Եւ ամենէն մեծը՝ հնազանդեցաւ մահուան եւ ան ալ խաչին վրայ։ Աս ամէնը ինքը ըրաւ, եւ հոս համարներու մէջ գրուած՝ մեր մեղքը իր վրայ չէ, իր մէջ է։ 21-րդ համարը չի կայ, 24-ն է, բանը չի կայ, բայց կարդամ։ He himself bore our sins in his body on the cross. Մեր մեղքը իր մէջ առաւ։ Չի կայ, բանը, it's not there. Oh, yeah, thank you. Բայց իր մէջ առաւ մեր մեղքերը։ Աս ամէնը ըրաւ ինչի՞ համար։ Մեր պարտքը վճարելու։ Այդ պարտքը, որ մենք չենք կրնար առնել մենք։ Կ'ըսէ, որ ասի ըրաւ ձեզի օրինակ ըլլալու։ Օրինակ, թէ մենք ինչպէս պիտի ապրենք։ Եթէ context-ը նայենք, ասի նոր նիւթ նորէն չսկսի։ Աս նոյն բանի համար է, որ ինքը աս ամէնը ըրաւ հնազանդութեան Հօր Աստուծոյ կամքին, որպէսզի մեզի համար օրինակ ըլլայ։ Այո, մեր փրկութեան համար էր, գլխաւորը ատ էր, այնքան սիրեց, ուզեց մեզի համար ճամբան բանալ, մեր պարտքերը վճարել, որ մենք իրեն գանք եւ փրկուինք։ Ով որ հաւատայ, փրկուի։ Ստանայ մեղքի թողութիւն, ստանայ իր արդարութիւնը, որ կրնանք Աստուծոյ մօտենալ։ Բայց նոյն ժամանակ ըրաւ, որպէսզի մեզի համար օրինակ ըլլայ, թէ մենք ինչպէս պիտի ապրինք, մինչ կը սպասենք իր գալը։ So, այս օրինակը որ կայ, եթէ նայինք, մենք այս օրինակի ինչքան մեծ ըլլալը չենք կրնար հասկնալ, որովհետեւ իր մեծութիւնը չենք կրնար հասկնալ, որ ուրտեղէն իջաւ ինքը աշխարհ, աշխարհ եկաւ, բայց ուրտեղէն ինչ բարձրութիւնէն իջաւ մեր մակարդակին, որ հնազանդ ըլլայ մեզի պէս։ Մենք երբեք ատքան պէտք չունենք ընելու, ինչ որ ինքը ըրաւ։ Մենք բայց պիտի նայինք իրեն որպէս մեր օրինակը։ Եթէ դուն կը խորհիս թէ դուն վրայ, քու գլուխիդ վրայ մէկը ունիս, որ անտանելի է եւ չես կրնար հնազանդիլ, սխալ ես։ Ատկէ աւելի Յիսուսը խոնարհեցաւ։ Ուրեմն, եթէ ինքը ըրաւ, մենք ալ պէտք է ընենք այդ նոյնը։ Սիրելիներ, եթէ մենք կը հաւատանք իրեն, ուրեմն մենք պիտի ընդունինք, որ մեռաւ մեր մեղքերու համար, իր արդարութիւնը տուաւ մեզ, եւ մենք պիտի մեռնինք այդ անցեալի կեանքին եւ մենք պիտի ապրինք այդ արդարութեան համար, եւ անոր մէջը կայ այս աշխարհի վրայ օրէնքները, որ մենք պէտք է հնազանդինք։ Մեր վրայ կայ մարդիկ, որ մենք պէտք է հնազանդինք։ Իրենք Աստծոյ պատասխան պիտի տան, եթէ սխալ ընեն։ Մենք պէտք չունենք մտածենք իրենց մասին։ Իրենք Աստծոյ պատասխան պիտի տան, բայց մենք ալ Աստծոյ պատասխան պիտի տանք։ Ուրեմն մենք պէտք է հնազանդ ըլլանք բոլոր օրէնքներուն, նոյնիսկ եթէ մեր խելքին չի պառկիր։ Շատ բաներ կայ, որ մենք կրնալ ալ ըսել, ասի բան, շատ բան չէ, բայց պարզ առօրեայ բաներ կայ, որ մենք պէտք է հնազանդինք կառավարութեան։ Օրինակ կ'ուզեմ տալ եւ ասորմով կը վերջացնեմ։ Բան, 1989-ին, դեռ մեր առաջի զաւակով յղի էր Այդան եւ Ավստրալիա փոխադրուեցանք։ Աստեղէն ինչ որ ունէինք, դրինք container-ի մէջ, ղրկեցինք Ավստրալիա։ Կը սպասենք, որ ատի հասնի։ Այն ժամանակ արդէն մեր եկեղեցի մէջն էինք, Աշքուրն ալ հոն էր մեզի հետ։ Երբ որ հոն էինք, բանը, Bible study-ներ ունէինք շաբթուան, այդ շաբթուանը ես պիտի ընէի Bible study-ն, եւ Հռոմայեցի մէջ էր, հնազանդութեան վրայ։ Ճիշդ այդ ժամանակներն ալ որ եկաւ, որ մեր ապրանքը հասեր է Աւստրալիա, եւ թուղթ եկաւ, որ պիտի լեցնէի, թէ ինչեր կայ մէջը տունի ապրանքները, եւ հարցումները մէկը ան է, որ նոր ապրանք ունիս թէ չէ։ Տունի ապրանքի վրայ tax չի կար, բայց նոր ապրանքի վրայ tax կար։ Եւ tax այն ժամանակ բաւական բարձր էր Աւստրալիա։ Եւ միակ նոր բանը որ կար, electronic ապրանքներ էին, որ ասեղէն չէինք կրնար տանիլ, մեր սառնանը եւ TV-ն եւ բան ունէինք, այն ժամանակ VCR-ները կար։ Այդ երեքը նոր առինք ասեղէն, որովհետեւ հոն շատ սուղ էր այդ ապրանքը։ Բայց եթէ ատի գիտնան, tax-ը շատ բարձր է։ Մօտաւորապէս այն ժամանակուայ դրամով 2000 դոլարի շուրջ։ Երիտասարդ զոյգ, նոր զաւակ պիտի ունենանք, արդէն բաւական ծախս ըրինք հոն երթալու, 2000-ը մեծ գումար էր։ Բայց Bible study-ն ես պատրաստեցի։ Կառավարութեան հնազանդ եղիր, երկու մէջէն ելիր։ Հոն ալ անշուշտ արդէն ամէն մարդ գիտեն ինչ կը կատարուի կեանքիս մէջ, գիտեն որ աթոռները կան եւ խրատները կը սկսին գալու։ Էն ալ իմացի քու ապրանքը, եւ իրական այդպէս է։ Ես թերեւս չի տարի ծախելու։ Եւ օրէնքը եւ tax-ի բարձրութիւնը հեչ խելքիս մօտ չէր։ Մարդկային օրէն ինչու աս իմ ապրանքս է, կը տանիմ։ Հա, նոր է, բայց ունէի, ծախեցի, որովհետեւ չէի կրնար ունեցածս տանիլ, նոր է, արի որ հոն կրնամ գործածել։ Մարդկային օրէն, բանը, logic-ը, եւ ինծի խրատ եկաւ, որ դա մի գրեր նոր է։ Գիտեմ, որ ճիշդ չէ ատի։ Մինչեւ վերջին օրն ալ բան է, որ ինչ ընեմ, թուղթը լեցուցի, որ այս ինչ բաները կան նոր է։ Արժէքն ալ գրեցի։ Հասայ այնտեղ, գացի թուղթը կնոջ տուի, որ հոն էր, նայեցաւ թուղթին, ինծի նայեցաւ, ճիշդ կարծես կ'ուզէր ըսել, դուն խենթ ես։ Բայց գրած եմ, ինքն ալ հիմա չի կրնար չի տեսնել։ Լաւ, երթանք ապրանքը նայենք, ցուցուր ինծի։ Ինչ պիտի ցուցնեմ, նոր ապրանք է։ Գացինք, նայեցանք, ետ եկանք, բան մը գրեց, stamp-ը դրաւ, ըսաւ՝ գնա։ Ինքը գրեց, որ, բան, ես գրած էի նոր, ինքը գրեց, որ looks used, գործածուած կ'երեւայ։ Հիմա ես այդ բանով ըրի, որ պատրաստ եմ տալու, եւ ասի չեմ ըսեր, որ դուք ալ նոյնը հնազանդեցէք, Աստուած ձեզի ետ պիտի տայ դրամը։ No, այդ խոստումը չունինք մենք։ Այդ մէկը ես բանը, Աստուած, ըսենք, նայեցաւ այդ պարագային, այդպէս ինծի օրհնեց։ Մենք հնազանդ պէտք է ըլլանք եւ չվախնանք, որ արդէն վիճակս նեղ է, ինչ պիտի ընեմ, ատի մեր վախն է։ Մենք պիտի գիտնանք, որ մեր թագաւորը ատկէ աւելի մեծ է։ Եւ եթէ ինծմէ ալ դրամը առնէր, անօթի չպիտի մնայի։ Բայց գոնէ կրցած Bible study-ին, երբ որ ետ գացի յաջորդ շաբաթը եւ շարունակէինք, ինչ կրնամ ըսել, արդիւնքը տեսանք, Աստուծոյ օրհնութիւնը տեսանք։ Եթէ ալ վճարէի, նորէն պիտի ըսէի, նորէն Աստուած պիտի փառաւորուէր, որովհետեւ ամէն մարդ գիտէր ինչ կը կատարուի, եւ հնազանդեցինք, ինչպէս որ պէտք է ընենք։ Նորէն, կառավարութիւնը օրէնք դրած էր, որ բոլորովին logic եւ ով որ խօսէիր, կ'ըսէր, որ այդ օրէնքը ճիշդ չէր եւ իմ իրաւունքս էր։ Բայց քանի որ Աստուած հաստատեց, ինչ ալ որ ըլլայ, սիրելիներ, մենք պատրաստ ըլլանք հնազանդելու։ Եւ ոչ թէ միայն հնազանդ ըլլալու, բայց պատուելու, սրտի հարցն է։ Ամենէն առաջը ատի նայիր, սիրտդ նայիր, ոչ թէ պիտի հնազանդիս կամ չի պիտի հնազանդիս։ Առաջինը նայիր քու սիրտդ։ Սիրտդ արդեօք ճիշդ տեղն է կամ ոչ։ Անի ամենէն կարեւորն է։ Այն ժամանակ, եթէ սիրտդ ճիշդ տեղն է, եթէ օրէնք կայ, որ իրապէս չի պիտի, պէտք չէ հնազանդիս, կամ իրաւունք Տէրոջ համար, ոչ թէ քեզի համար, այդ մէկը Աւստրալիան ինծի համար պիտի ըլլար, իմ դրամս պահելու համար պիտի ըլլար, ոչ թէ Տէրոջ համար։ Բայց եթէ մէկը ըսէ, որ մի վկայեր, եթէ մէկը ըսէ, որ եկեղեցի մի երթար, եթէ մէկը ըսէ, որ հաւատքդ ուրացիր, ատի Տէրոջ համար կրնաս հնազանդիլ, բայց նորէն յարգելով եւ պատուելով։ ժամանակները, որ ինչքան որ կրնայ աշխարհի վրայ բաներ երեւայ, թագաւորութիւններ, իշխանութիւններ, որ կը մտածենք արդար չեն եւ իրապէս, դուն գիտես մեզմէ աւելի, թէ ինչքան սխալ եւ անարդար են։ Բայց քու խօսքէդ գիտենք, որ դուն հաստատեցիր։ Եւ այդ վստահութիւնով, քեզի վստահելով, քեզի փառք կու տանք եւ շնորհակալ ենք, որ ամէն ինչ քու control-իդ տակ է։ Մեզի օգնէ, որ մենք ալ քու ուզածիդ պէս պէտք եղած պատիւը եւ յարգանքը ունենանք եւ հնազանդ ըլլանք։ Եւ մեզի ցոյց տուր, իմաստութիւն տուր, որ այդ պարագաները, եթէ կան, որ պէտք չէ հնազանդինք, կրնանք կենալ Տէրոջ համար։ Աս ամէնը խնդրենք Յիսուսի անունով։